Hongnerkep ningkan esek det ingkoi kachetong amei mate G20 Summit 2023 India si kedeng lapen kecharipon. Labangso amei along det ingkoi a foreign ministers lapen det along manpeng kethe nainai abangphu bangphi atum setame chetong pen kemesen akengkam kachejordunji aphan lamthe cheparaiponpo. Labangso G20 abitung henlo pirthe adang pen kangtang nai abitung lo puta hokponme. Athema phan throkkep pirthe adang arat ke labangso G20 adet alongsi dolo. Phan throksikep ra pho World Trade setame ahemphu lo. Lapen phan throknerkep ra pho pirthe adang a GDP mate Gross Domestic Product setame labangso G20 adet pensi kevanglo. G20 along kopipi adet si kedo ma pulote adet amen lapuson henlo: Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom, United States of America lapen European Union. G20 along meiphu kikhipon longji lake ningkan isi apharman. Lapen aningkanvangsi meiphu tame akimi chepekponji. Labangso G20 kechariponji aphan meiphu along meiphu barim lapen ephrang kikhiji ameiphu atum akerap pensi mei chariponpo. G20 along amutpi sonni aphuthaksi arsikjit pen kachingvaipon padodo. Lake financial track lapen Sherpa track. Labangso financial track arlo jasemet global economic growth, tax information exchange, financial regulatory reforms, financial inclusion, remittances across the world, fossil fuel subsidies, green finance and anti-terrorism financing. Lapuson thakthaksi lapu Sherpa track arlo abangke jasemet employment, climate change, agriculture and food security, anti-corruption measures, UN Sustainable Development Goals lapen improvement of health care aphuthaksi jasemet kachingvaipon padopo. G20 India amei kachepahemphupon along jakong cheharjakponsi alohi aman pen G20 amei along United Arab Emirates, Bangladesh, Egypt, Mauritius, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore lapen Spain adet atum aphan phaponlo. Penang G20 ningkan 2023 apharman India mei chepahemphupon along athepi ke-enpon lake Vasudhaiva Kutumbakam areng kelok alam pen ke One Earth, One Family, One Future pu henlo. Lapen la kadokave pangrumpet pen meipi phong 200 kepadoponji aphan setame kachesikpon padolo. International Desk Report, Karbi Anglong Live.